Ахӕм хабӕрттӕ национ телекомпани Ирыстоны эфиры. Студийы Гогаты Марат, уӕ изӕр хорз. Гуырдзыстон Хуссар Ирыстоны хсӕн арӕны дарддӕр блокпост аразы. Уый адыл уавӕр ӕвзӕрырдӕм ивы, фӕбӕрӕг кодтой Хуссар Ирыстоны паддзахадон ӕдасдзинады комитеты. Сӕ хъусынгӕнинаджы куыд нысангонд ис, афтӕмӕй Гуырдзыстон йе фсӕддонты айсыны ӕмӕ арӕзтадон куыстытӕ ӕрлӕууын кӕныны бӕсты хылкъахӕн митӕ кӕны. Ӕнӕзакъон блокпост фӕзынд Дзауы районы Синагуры хъӕумӕ ввахс. Дыууын ӕстӕм октябры йӕ дарддӕр аразынмӕ бавнӕлдтой. Раздӕр ма куыд хъусын кодтой, афтӕмӕй Гуырдзыстоны хицауад йӕ арӕнты рдыгӕй Хуссар Ирыстоны хъӕутӕй иумӕ ввахс аразын райдыдта ноджы иу блокпост. Уый тыххӕй Хуссар Ирыстон фӕкарздӕр кодта йӕ арӕнхъахъхъӕнӕн домӕнтӕ ӕмӕ Гуырдзыстонмӕ уадзӕн пункт сӕхгӕдта. Уый аххосӕй Хуссар Ирыстоны цӕрджытӕн сӕ фылдӕры бон нал у бахъуаджы рӕстӕг медицинон ӕххуыс райсын. Европӕйы Цӕдисы минӕварад бахатыд, цӕмӕй арӕнтӕ байгом кӕной. Ӕрцыд дзы ӕвирхъау цау дӕр. Бынӕттон цӕрӕг Маргарита Мартиашвили Цхинвалы рынчындоны фӕмард. Ӕрбаластой йӕ инсультимӕ. Уым йӕ цардӕй ахицӕн дыууын ӕстӕм октябры. Арӕны сӕрты ахизӕн кӕй нӕ уыд, уый тыххӕй йӕ Тбилисимӕ нӕ фӕхӕццӕ кодтой. Ӕмбӕлгӕ медицинон ӕххуыс йӕ бон уыди ӕрмӕст уым райсын. Гуырдзыстоны граждайнаг ӕмбарады министр куыд загъта, афтӕмӕй Ленингоры уадзӕн пунктӕн ис стыр ахадындзинад. Афтӕмӕй Уӕрӕсеймӕ фӕсидти, цӕмӕй сын уадзӕн пункт ногӕй байгом кӕнынӕн баххуыс кӕной. Сӕйраг пункты сӕрты ӕрвылбон ахизынц 400 хатты. Сӕхгӕдтой йӕ фӕндзӕм сентябры. При проведении исследований выяснено, что Иртӕстыты рӕстӕг сбӕрӕг кодтам, рынчыныл кӕй ӕрцыд тугмӕхсынад ӕмӕ сӕры магъзы дыууӕ хайы дӕр хъыгдард баййӕфтой. Йӕ буарыл ницы фӕстиуджытӕ ссардтам. Реанимацион хайады йын ӕмбӕлгӕ ӕххуыс бакодтой. Фӕлӕ, хъыгагӕн, сӕры магъз ахӕм уавӕры куы вӕййы, уӕд арӕхдӕр рынчынӕн аирвӕзын кӕныны фадат нал вӕййы. Уӕрӕсейы президент Владимир Путин сразы ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронт ӕмӕ бынӕттон хицауады тыхтӕ баиу кӕныны хъӕппӕрисимӕ. Комкоммӕ бастдзинады фӕрцы ахӕм хъуыды сӕвзӕрд Калининграды регионалон штабы сӕрдар Олег Авдышмӕ. Йӕ сӕйраг мидис у, адӕмы цы фарстатӕ тыхсын кӕнынц, уыдоныл иумӕйаг хъарутӕй бакусын. Ӕмӕ архайд кӕндзысты бархионты корпус, ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронт ӕмӕ регионты хицауад. Райхалинаг фарстатӕ та рагӕй фылдӕр уыдысты. Адӕмӕн сӕ хъӕстытӕ ӕмӕ курдиӕттӕ баст вӕййынц царды алы фӕзилӕнтимӕ. Райдай медицинон къабазӕй, суанг цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады куыстытимӕ баст хӕйтты онг. Ӕхсӕнадон активистты руаджы-иу курдиӕттыл бакусдзысты бӕстондӕр. Сӕрмагондӕй уый тыххӕй Адӕмон фронты уӕнгтӕ сарӕзтой программӕ. Кусдзӕн айдагъ комкоммӕ бастдзинады фӕрцы нӕ, фӕлӕ ма ног технологитӕ ӕмӕ социалон хуызӕгты авналӕнтӕ хынцгӕйӕ. Уыимӕ адӕмы риссаг фарстатӕ хъуамӕ иуварсгонд ӕрцӕуой бындуронӕй. Уӕрӕсейы президент дӕр уый зӕгъы, ӕмӕ ӕгӕр бирӕ цӕуы фарстатӕ, цӕмӕй афтиддӕр паддзахадон кусджытӕ сӕм кӕсой. Феххуыс кӕнын сын хъӕуы, ӕмӕ мах цӕттӕ стӕм уыцы ӕххуысмӕ, уыцы куыстмӕ. Бархион организацитӕ дӕр, ӕппӕт Уӕрӕсейы адӕмон фронт дӕр, паддзахады кусджытӕ дӕр кусынц иууылдӕр кусынц уымӕн ӕмӕ адӕм цы фарстатӕ дӕттынц, цӕмӕй уыдон лыггонд цӕуой, ма хъуыддӕгтӕ размӕ цӕуой, цӕмӕй цард ӕнцондӕр кӕна ӕмӕ хуыздӕр кӕна уый тыххӕй. Фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, нырмӕты алы организаци дӕр сӕхӕдӕг куыстой, фӕлӕ цӕмӕй баиу уой мӕ иумӕйагӕй аразой, уымӕй хуыздӕр мӕнмӕ гӕсгӕ ницы и. Мӕнмӕ гӕсгӕ тынг раст ныхас у, ӕмӕ дарддӕр нын уыцы куыст саразын куы рауайа, уӕд не ппӕтӕн дӕр уыдзӕн пайда, фыццаджыдӕр та уыдзӕн адӕмӕн пайда. Цӕгат Ирыстоны базарады зилдух 2019 азы фараст мӕймӕ сырӕзт 2%. Уый фаронимӕ абаргӕ у бӕрзонддӕр бӕрӕггӕнӕн. Растдӕр зӕгъгӕйӕ та проценты цыппӕрдӕсӕм хайы бӕрц. Ныхас цӕуы, базарады куыст чи кӕны, уыцы организацитӕ ӕмӕ амалхъом адӕмы ӕфтиӕгтыл кӕй бафтыд, ууыл. Хицӕн базарад ӕмӕ армукъаты зилдухыты ӕфтиӕгтӕ та фӕфылдӕр сты иу ӕнӕхъӕн ӕмӕ 0.3 проценты. Уыимӕ, проценты 0.3 проценты фӕфылдӕр ӕхсӕнадон хӕринаггӕнджыты къабазы куыст. Ӕхца фидын кӕмӕн хъӕуы, ахӕм лӕггӕдты нымӕцыл фаронимӕ абаргӕ иу ӕнӕхъӕны ӕмӕ 0.2 проценты бафтыд. Хойрӕгтимӕ баст чи нӕ, уыцы товарты нымӕц республикӕйы равдыста иу ӕнӕхъӕн ӕмӕ 0.6 проценты динамикӕ. Хицӕн базайрӕгты зилдух январӕй августмӕ Цӕгат Ирыстон у 75 миллиард сомӕй фылдӕр. Нӕ республикӕйы сыгъдхъӕстӕйы ныхмӕ арӕзт цӕуынц рейдтӕ. Горӕты цӕрджыты хӕдзӕрттыл ӕрзылдысты Цӕгат Ирыстоны ӕнӕнхъӕлӕджы цауты управленийы кусджытӕ. Уыдон алы адӕймагӕн дӕр бамбарын кодтой хъармгӕнӕн сезоны сӕйраг домӕнты тыххӕй. Службӕйы кусджытимӕ уыди нӕ уацхӕссӕг дӕр. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ уын радзурдзӕн Къутӕрты Аидӕ. Нӕ республикӕйы райдыдта хъармгӕнӕн сезон. Уымӕ гӕсгӕ Цӕгат Ирыстоны ӕнӕнхъӕлӕджы цауты управленийы кусджытӕ аразынц рейдтӕ. Уыдон абон рацыдысты нӕ горӕты уынгтӕм, цӕмӕй хӕдзӕртты хицӕуттӕн профилактикон мадзӕлтты тыххӕй фехъусын кӕной. Мы делаем подворовые обходы, чтобы выяснить, как вы проводите профилактику оборудования отопительного. Вообще я печку поменяла только вот осенью и работает. Вот новая печка у вас, да? Да, Отопительная. да. А по поводу колонки что? Или у вас котел водогрейный? Нет, у меня колонка. Калоты Рита ацы хӕдзары цӕры 1980 азӕй нырмӕ. Алы аз дӕр куыд ӕмбӕлы, афтӕ кӕсы йӕ хъармдӕттӕн системӕмӕ. Куыд нын загъта, афтӕмӕй йӕм фыццаг хатт ӕрбацыдысты ӕнӕнхъӕлӕджы цауты управленийӕ. Йӕ пецмӕ зӕронд куы уыд, уӕд-иу ӕм искуы иу хатт фӕзындысты газы службӕйы кусджытӕ. Фӕлӕ йӕ ногыл куы раивта, уӕд ӕм ничиуал цыд. Ныртӕккӕ хъармдӕттӕн системӕмӕ йӕхӕдӕг зилы. Фарон мӕ пец, конечно, зӕронд пец уыди. Ӕмӕ ӕрбацыдысты ёс рӕстӕг, ивинаг куы уыди, уӕд, фӕлӕ кусгӕ нӕма кодта, сӕрды уыди, ницы дзы архайдтон. Фӕлӕ йӕ уӕдмӕ уже сентябрьмӕ баивтон. Фарон бакуыста, стӕй та мӕнӕ Ериасы аз кусы. Гыццыл фалдӕр цы хӕдзар ис, уый цӕрджытӕм дӕр хъусынгӕнинаг фӕхӕццӕ. Ныр Ногъайты Эльбрус зоны, хъармдӕттӕн сезоны йӕ цы хъӕуы кӕнын, уый. Фӕлӕ нын йӕхӕдӕг куыд радзырдта, афтӕмӕй алы аз дӕр октябры райдиан ӕркӕсы йӕ колонкӕмӕ. Хъармдӕттӕн системӕмӕ иууылдӕр сифтонг кодта йӕхи. Фӕздӕгуадзӕн ӕмӕ цуайнаг дӕр сты йӕхи. Колонкӕмӕ базилын, пецмӕ дӕр базилын, мӕнӕ трубатӕм дӕр ӕркӕсын дзӕбӕх. Труба дӕр мӕнӕ милайӕ йед вӕййы байдзаг. Ӕмӕ уый дӕр ӕркӕсын, фӕлӕ ахӕм хабар дзы никуы вӕййы. Афтӕмӕй зымӕг арвитӕм. Фӕстаг рӕстӕг бирӕ адӕм фӕвӕййынц сыгъды хъӕстӕ. Уый фӕдыл Цӕгат Ирыстоны ӕнӕнхъӕлӕджы цауты управленийы кусджытӕ аразынц рейдтӕ. Сӕ сӕйраг нысан у, цӕмӕй адӕм сӕ тӕвд ӕмӕ хъармдӕттӕн системӕмӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ зилой. Учитывая важность профилактических мероприятий перед началом отопительного сезона. Мах ӕрвылбон архайӕм, цӕмӕй нӕ куыст нывыл уа. Хъармдӕттӕн сезон куыддӕр райдайы, афтӕ нӕ горӕты цӕрджытӕн фехъусын кӕнӕм, цы сӕ кӕнын хъӕуы, уый. Адӕмӕн дзурӕм, сӕ хъармдӕттӕн системӕмӕ куыд ӕмӕ кӕд зилын хъӕуы. Ныртӕккӕ алы адӕймагӕн дӕр йӕ бон у бадзурын нӕ республикӕйы сӕйраг газы службӕмӕ, кӕнӕ та ӕппӕтуӕрӕсейон бархион зынгсирвӕзты ӕхсӕнады уӕнгтӕм ӕмӕ базонын, бӕлвырд уавӕры цавӕр хъӕугӕ мадзӕлттӕ хъӕуы кӕнын, уый. Афтӕмӕй хъармдӕттӕн системӕ бабар кӕнын хъӕуы дӕсны специалисттӕн. Къутӕрты Айдӕ Цорӕты Чермен, ахӕм хабӕрттӕ. Дзӕуджыхъӕуы барадхъахъхъӕнджытӕ ӕрцахстой банкетты рӕстӕг дзаумӕттӕ давын чи фӕцахуыр, ахӕм закъонхалӕджы. Дзӕуджыхъӕуы ресторантӕ иу адавта продукттӕ ӕмӕ уазджыты дзаумӕттӕ. Закъонхалӕг разынд Налцыккы 39-аздзыд цӕрӕг. Хуыцаубон амалхъом нӕлгоймаг такси баххуырста ӕмӕ араст Цӕгат Ирыстонмӕ. Дзӕуджыхъӕуы бацыд ресторанмӕ ӕмӕ куывд йӕ тӕмӕны куы бацыд, уӕд продукттӕ радавта. Таксийы сӕ сӕвӕрдта ӕмӕ та ӕндӕр кӕйдӕр ӕртӕ чъиримӕ араст. Афтӕмӕй бабӕрӕг кодта ӕртӕ рестораны. Рахаста ма суанг бӕрӕгбоны торт дӕр, дӕттӕ ӕмӕ ма бирӕ алыхуызон хӕринӕгтӕ. Куывдтӕ ӕмӕ чындзӕхсӕвты уазджытӕ дызӕрдыг дӕр нӕ кодтой, нӕлгоймаг рестораны кусӕг кӕй нӕу, ууыл. Уымӕ гӕсгӕ йӕм уӕлдай цӕстӕнгас не рдардтой. Чи зоны, хӕдзармӕ хӕйттӕй дзаг хӕдтулгӕ ӕнӕкъуылымпыйӕ ныххӕццӕ уыдаид Налцыкмӕ, фӕлӕ ма закъонхалӕг сылгоймаджы сумкӕ, уӕлӕдарӕс, ӕхца, банчы картӕ ӕмӕ ӕндӕр гӕххӕттытӕм дӕр бахъавыд. Сӕ хицӕуттӕ уайтагъд пъӕлицӕмӕ. фӕдзырдтой. Радхӕссӕг барадхъахъхъӕнджытӕ давӕджы агурын райдыдтой. Ӕрцахстой йӕ Даркъохы. Нӕлгоймаджы пъӕлицӕйы хайады балӕууын кодтой хъуыддаг сбӕрӕг кӕныны тыххӕй. Закъонхӕлды фӕдыл байгом кодтой уголовон хъуыддӕгтӕ Уӕрӕсейы Уголовон кодексы 150 ӕстӕм статьямӕ гӕсгӕ. Ӕрыгон ахуыргӕнджытӕм цӕстдариуӕг кӕныны центр байгом Цӕгат Ирыстоны. Проект архайы дыууын скъолайы. Центр байгом Цӕгат Ирыстоны ахуырады кусджыты дӕсныйад уӕлдӕр кӕныны республикон институты. Ӕрыгон ахуыргӕнджытӕн дзы фадат уыдзӕн сӕ профессионалон ӕмвӕзад фӕуӕлдӕр кӕнын. Уый тыххӕй хъусын кӕны республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады пресс-службӕ. Центры координатортӕ ӕмӕ министрады кусджытӕ проекты архайӕг скъолаты директортимӕ фыццаг фембӕлды рӕстӕг ӕрныхас кодтой пайдайаг ӕмгуыстады фарстатыл. Скъолатӕ бацӕттӕ кӕндзысты ӕрыгон ахуыргӕнджыты номхыгъдтӕ. Сӕ алкӕй дӕр дзы бабар кӕндзысты цӕстдарджытӕн. Ахуыргӕнӕн азы дӕргъы центры специалисттӕ кӕсдзысты цӕстдарӕджы куыстмӕ дӕр ӕмӕ ӕрыгон ахуыргӕнӕджы профессионалон миниуджыты рӕзтмӕ дӕр. Уый ӕрыгӕттӕн хъуамӕ стыр ӕххуыс фӕуа куыстыл рӕвдздӕр фӕцалх уӕвынӕн. Уӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, ӕрыгон ахуыргӕнджытӕм цӕстдариуӕг кӕныны центр сарӕзтой республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады регионалон проект «Подготовка кадров для системы образования»-йы фӕлгӕты. Ахӕм куыст бакӕнын та сын бабар кодта Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав. Ныр уын цыбырӕй зӕгъдзыстӕм, республикӕйы цы рцыдис, уыцы хабӕртты тыххӕй. Бон информацион хъӕздыг ӕвӕрӕнтӕй равзӕрстам иу цалдӕр, цымыдисагдӕр нӕм дзы кӕцытӕ фӕкастысты, уыдон. Уазиты Зӕлинӕйы ныхасы бар. Цӕгат Ирыстоны арӕнтӕм хӕстӕг скуынӕг кодтой гӕны къудзитӕ 35 мины бӕрц. Республикӕйы йӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ маг 2019-ы оперативон-профилактикон операци. Ныртӕккӕ барадхъахъхъӕнджытӕ нымайынц, республикӕйы гӕн цал гектары скуынӕг кодтой, уый. Ӕрмӕст Рамонова, Чми, Дӕллаг Ларс, Зджыд ӕмӕ Уӕллаг Мызуры фондз мӕйы ӕмгъуыдмӕ бафснайдтой ӕртӕ гектары фӕзуат. 35 мины гӕны къудзийы та басыгътой. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ арӕнтӕм хӕстӕг цы хъӕутӕ ис, уыдоны цӕрджытӕ дӕр сӕм кӕй фӕкастысты. Беслӕны 48 аздзыд цӕрӕг ӕххуысагур фӕсидт горӕтгӕрон районы пъӕлицӕйы хайадмӕ. Нӕлгоймаг куыд радзырдта, афтӕмӕй сӕрмагондӕй сфӕнд кодта рог хӕдтулгӕ балхӕнын. Телефоны бастдзинады руаджы ма уӕйгӕнӕгимӕ дӕр баныхас кодта. Хӕдтулгӕйы хицау йӕхи схуыдта Владивостокы цӕрӕг. Цӕмӕй йын хӕдтулгӕ рарвита, уый тыххӕй ӕлхӕнӕгӕй ӕркуырдта 26 000 сомы. Ӕхцатӕ ӕрвыст ӕрцыдысты банчы картӕмӕ. Дыккаг бон ӕлхӕнӕгмӕ телефонӕй ӕрбадзырдта ӕнӕзонгӕ нӕлгоймаг, йӕхи схуыдта автовозы шофыр. Фехъусын кодта, йӕ хӕдтулгӕ фӕндагыл фехӕлд, зӕгъгӕ, уый тыххӕй ӕлхӕнӕгӕй ӕрдомдта 40 000 сомы, ома хӕдтулгӕ цалцӕг кӕнынмӕ. Беслӕны цӕрӕг дыууӕ нал загъта ӕмӕ бӕлвырдгонд банчы картӕмӕ арвыста 40 000 сомы. Уый тыххӕй хъусын кӕны Цӕгат Ирыстоны мидхъуыддӕгты министрады. Ӕртӕ боны куы рацыд, уӕд та ӕлхӕнӕгмӕ телефонӕй хӕдтулгӕйы хицау фӕхабар кодта, фӕндаггон фыдбылызы бахаудтӕн, зӕгъгӕ. Беслӕны цӕрӕгӕй та ӕрдомдта 50 000 сомы. Беслӕны цӕрӕг не сразы. Уый фӕстӕ фыдгӕнӕгыл нал фӕхӕст. Ныртӕккӕ ацы цауы фӕдыл байгом кодтой уголовон хъуыддаг. Базисный склад, зӕгъгӕ, куыстуаты разамонӕг Цыдаты Тотрадзы схорзӕхджын кодтой Уӕрӕсейы Федерацийы промышленность ӕмӕ базарады министрады кады гӕххӕттӕй. Кадджын уавӕры нӕ радта Цӕгат Ирыстоны промышленность ӕмӕ транспорты министр Хайдарбек Бутов. Профилон министрады разамонӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ, Цыдаты Тотрадз промышленносты къабазы райрӕзтмӕ бахаста стыр ӕвӕрӕн. Йӕ фӕллойадон фӕндаг райдыдта 1979 азы Зджыды ӕрзӕткъахӕнты, Садоны комбинаты. Уыцы иу рӕстӕг кодта наукон куыст дӕр. 2004 азы йын снысан кодтой ахуырадон къӕпхӕн. 2013 азы йӕ Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав схорзӕхджын кодта Цӕгат Ирыстоны промышленности сгуыхт кусӕджы номӕй. Цыдаты Тотрадз кӕны ӕхсӕнадон куыст. 2008 азы цауты фӕстӕ Уӕрӕсейы Ӕнӕнхъӕлӕджы цауты министрады сӕрмагонд хайад «Лидер-ы» сапертӕ Хуссар Ирыстон сыгъдӕг кӕнынц рӕмудзӕн ӕрмӕджытӕй. Хуссар Ирыстоны Ӕнӕнхъӕлӕджы цауты фӕдыл министрад куыд хъусын кӕны, афтӕмӕй сӕрмагонд программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Фӕлӕ ма республикӕйы ахӕм бынӕттӕ баззад, срӕмудзынӕй тас кӕм у. Уый ӕмбаргӕйӕ сапертӕ кусдзысты фидӕны азы кӕронмӕ. Уый тыххӕй хъусын кӕны профилон министрады пресс-службӕ. Хуссар Ирыстон лидеры къорд сифтонг кӕндзысты цӕрӕнбынӕттӕй. Уыимӕ ма сӕ хъус дардзысты специалистты ӕдасдзинадмӕ. Пъланмӕ гӕсгӕ, сапертӕ сыгъдӕг кӕндзысты Цхинвалы район. Бӕлвырддӕр фӕстӕ снысан кӕндзӕн Хуссар Ирыстоны ӕнӕнхъӕлӕджы цауты министрад. Республикӕйӕн баххуыс кӕныны программӕйы райрӕзтыл кусын райдыдтой 2016 азы. Цыппар азмӕ специалисттӕ басгӕрстой республикӕйы 172 гектары. Эфир ахӕм хабӕрттӕ нӕ программӕ дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты цӕттӕ кӕнынц ирон журналистикӕйы студентты. Уыцы ахсджиаг куыст кӕнын райдыдтой дыууӕ азы размӕ нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславы уынаффӕмӕ гӕсгӕ. Студенттӕн дыккӕгӕм курсы бар раттынц дарддӕр сӕ специализаци равзарынӕн. Ныр сын уырыссаг ӕвзагӕй уӕлдай ма фӕзынд фадат ирон дӕр равзарын. Ацы аз ирон журналистикӕ ахуыр кӕныны фадат чи скодта, фӕнд чи скодта, уыцы студенттӕ систы ӕхсӕз. Се ппӕт дӕр разы сты, журналистикӕйы сусӕгдзинӕдтӕ сын мадӕлон ӕвзагыл базоныны фадат кӕй фӕци, уымӕй. Ӕз ирон ӕвзаг ахуыр кӕнын скъолайы рыммӕ, фӕлӕ ӕртӕккӕ цы цӕуӕм, уый мын мӕ зонындзинӕдтӕ фидардӕр кӕны. Цӕмӕй, ома, раздӕр кӕд скъолайы ахуыр кодтам, бындурон зонындзинӕдтӕ истам, уӕд ныртӕккӕ мах ахуыр кӕнӕм профессионалон ӕвзагыл. Мӕнмӕ гӕсгӕ уый у махӕн тынг хорз фадат, цӕмӕй дарддӕр нӕ зонындзинӕдтӕ дӕр фылдӕр кӕной ӕмӕ дарддӕр журналистикӕйы фӕдыл кӕй фӕнды ацӕуын, уыдонӕн фылдӕр фадӕттӕ уа кусынӕн. Къорды студенттӕ ныридӕгӕн фыссынц газет «Рӕстдзинад-мӕ». Уымӕй уӕлдай ма се рмӕджытӕ ӕрвитынц газет «Слово-мӕ» дӕр. Журналистикӕйы факультеты декан Хӕбӕлаты Фатимӕ куыд зӕгъы, афтӕмӕй ацы къорды фӕзынд нӕ республикӕйӕн у тынг ахсджиаг. Йӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, 10-15 азы фӕстӕ ирон журналисттӕ уӕвгӕ дӕр нал уыдаид, нӕ республикӕйы ахӕм къорд куы нӕ фӕзындаид ногӕй, уӕд. Ӕнӕмӕнг зонынц ирон ӕвзаг, фӕлӕ уӕддӕр махӕн нӕ профессионалон ӕвзаг у ӕндӕр. Ӕмӕ хиумӕ гӕсгӕ сӕ ахуыр кӕнӕм ӕмӕ цы гӕххӕтт бафыстой, хицауад сын зӕгъа, куы фӕуой уже ӕмӕ сын кӕдӕм зӕгъой, ӕмӕ хъуамӕ Омыртазы акусой. Уый дӕр мӕмӕ гӕсгӕ у тынг раст. Уымӕн ӕмӕ ахуыр дӕр кӕндзысты. Сывӕллӕтты журнал «Ногдзау» Хетӕгкаты Къостайы райгуырды юбилейы фӕдыл сарӕзта ӕмдзӕвгӕты сфӕлдыстадон ӕркаст. Бацархайыны бар дзы уыд республикӕйы ӕппӕт скъоладзаутӕн. Ӕркасты домӕнтӕ уыдысты ӕртӕ. Архайӕг ӕмдзӕвгӕ йӕхӕдӕг хъуамӕ ныффыстаид, уыимӕ ирон ӕвзагыл. Фыста хъуамӕ уыдаид Хетӕгкаты Къостайы тыххӕй. Ӕдӕппӕтӕй ӕркасты бацархайдтой 70 скъоладзауӕй фылдӕр, фӕлӕ дзы финалмӕ рацыдысты ӕрмӕстдӕр 15-ӕй. Сывӕллӕттӕм бакӕсынмӕ ӕрбацыдысты сӕ ныййарджытӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытӕ. Абон конкурсы архайджыты схорзӕхджын кодтой кады гӕххӕттытӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй. Гыццыл ирынмӕ фыссын ӕмдзӕвгӕтӕ мӕ Къостайы юбилеймӕ бацӕттӕ кодтон ме мдзӕвгӕ. Мӕ ахуыргӕнӕг мын загъта, уыдзӕни конкурс, мӕ дӕхи бацӕттӕ кӕ. Мӕ ныффыстон ӕмдзӕвгӕ. Ӕркасты архайджытӕ сӕхи цӕттӕ кодтой бӕстонӕй. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ Къостайы ӕмдзӕвгӕтӕ кӕсын сын тынг ӕхсызгон вӕййы, фӕлӕ поэты тыххӕй уацмыс ныффыссын та ӕнцон нӕу. Сывӕллӕттӕ зындзинӕдтӕй нӕ фӕтарстысты, бафӕлвӕрдтой Къостайы хъӕздыг миддуне райхалын, стӕй ирон адӕмы культурӕмӕ цы ӕгӕрон ӕвӕрӕн бахаста, уый ӕмдзӕвгӕйы хуызы равдисын. Мӕнмӕ гӕсгӕ ацы мадзал ӕрмӕст юбилейы аз кӕнын нӕ хъӕуы, фӕлӕ. хъӕуы алы аз дӕр кӕнын, стӕй ӕрмӕст Къостайы тыххӕй, ӕвӕццӕгӕн, нӕ. Уымӕн ӕмӕ ма дзы ис бирӕ фысджытӕ, бирӕ номдзыд адӕм Ирыстоны ӕмӕ уыдоны номыл дӕр ацы кӕстӕртӕ фыссын куы райдайой, уӕд райсом бон, сомбон махӕн мӕнӕ нӕ журналты дӕр, нӕ газетты дӕр, нӕ телеуынынады дӕр иронау чи фысса ӕмӕ чи архайа ӕмӕ чи куса, ахӕмтӕ уыдзӕн. Уӕрӕсейӕгтӕм ноябры райдиан ӕнхъӕлмӕ кӕсы цыбыр кусгӕ къуыри, улӕфӕн бонтӕ та дӕргъвӕтин. Уый баст у адӕмы иудзинады бонимӕ. Цыппӕрӕм ноябрь къуырисӕр уыдзӕн улӕфӕн бон. Республикӕйы цӕрджытӕн сараздзысты цымыдисаг ӕмӕ егъау концертон программӕ. Бӕрӕгбоны агъоммӕ мадзӕлттӕ райдайдзысты райсом. Стыр этнографион диктант ныффысдзысты ӕппӕт ахуыргӕнӕндӕтты. Ӕртыккӕгӕм ноябры Национ музейы адӕмы рӕгъмӕ рахӕцдзысты ӕртӕ равдысты – этнографион, сфӕлдыстадон ӕмӕ театралон уӕлӕдарӕсы равдыстытӕ. Традицимӕ гӕсгӕ цыппӕрӕм ноябры цӕрджытӕн фадат уыдзӕн алыхуызон конкурсты ӕмӕ ерысты бацархайын. «Дружба народов», зӕгъгӕ, концерт уыдзӕн Дзӕуджыхъӕуы, Беслӕны та сараздзысты бӕхтыл дугъ. Ӕрвылаз адӕмы иудзинады бон бацархайынц национ культурон ӕхсӕнадты минӕвӕрттӕ дӕр. Райсом аст сахатӕй бӕрӕгбоны мадзӕлтты кӕронмӕ Дзӕуджыхъӕуы уынгтыл хӕдтулгӕтӕн ацӕуыны бар нӕ уыдзӕн. Се хсӕн Байаты Гаппойы уынг, Армайнаг уынгӕй Сабырдзинады фӕзы онг. Сӕрмагонд уаццӕгты хъахъхъӕндзысты ӕхсӕнадон ӕмӕ фӕндаггон ӕдасдзинад. Адӕм бирӕгӕйттӕй кӕм ӕмбырд кӕнынц, уым рад хӕсдзысты барадхъахъхъӕнджытӕ. Паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ шофыртӕм сидынц, цӕмӕй рагагъоммӕ сӕ балцы фӕд снысан кӕной ӕмӕ къуылымпыдзинӕдтӕ ма ййафой. Ӕртыккӕгӕм ноябры та нӕ республикӕйы цӕрджытӕн уыдзӕн фадат ӕппӕт Уӕрӕсейы культурон-ахуырадон акци «Ночь искусства» бацархайын. Боны иуӕндӕсӕмӕй ӕхсӕвы 11 сахатмӕ кусдзысты Дзӕуджыхъӕуы ӕмӕ районты музейтӕ. Национ музейы сӕрмагондӕй байгом уыдзысты историон, этнографион, аивадон ӕмӕ театралон равдыстытӕ. Уыдон Алани хӕстӕг ивгъуыд, Хетӕгкаты Къостайы сфӕлдыстады романтизм ӕмӕ театралон аивады дӕснытӕ. Ацы акцийы бацархайдзысты Цӕгат Ирыстоны национ наукон библиотекӕ ӕмӕ Мамсыраты Дӕбейы номыл сывӕллӕтты чиныгдон. Фыццаг хатт ацы акци ацыд Мӕскуыйы 2013 азы. Ӕппӕтуӕрӕсеон та сси 2017-ы. Ночь искусств ис абарӕн акцитӕ Ночь музеев ӕмӕ Библия ночь. Ӕртыккӕгӕм ноябры адӕмӕн сӕ бон уыдзӕн культурон уагдӕттӕм лӕвар ӕрбацӕуын, кусдзысты ӕнафонмӕ, уӕдӕ ма ӕрбацӕуджытӕн арӕзт ӕрцӕудзӕн сӕрмагонд ирхӕфсӕн программӕ дӕр. Бӕрӕгбӕтты пенсиисджытӕ сӕ фиддонтӕ райсдзысты ӕндӕр фӕткмӕ гӕсгӕ. Пенсион фонд Иудзинады бон цыппӕрӕм ноябры кӕй у, уымӕ гӕсгӕ социалон фиддонтӕ байуардзӕн рагагъоммӕ. Республикӕйы цӕрджытӕн сӕ ӕхцайы фӕрӕзтӕ Уӕрӕсейы постмӕ рарвыстой рагацау. Фиддонтӕ хӕццӕ кӕндзысты посты сӕрмагонд службӕйы графикмӕ гӕсгӕ. Пенсион фондӕй банчы картӕтӕм пенси кӕмӕн ӕрбацӕуы, уыдонӕн ацы хатт ӕрбацӕудзӕн раздӕр, ома фыццӕгӕм ноябры. Дарддӕр пенсиимӕ социалон фиддонты исыны фӕтк уыдзӕн раздӕр куыд уыд, афтӕ. Октябрьскӕй спорты галуады ацыдысты спортивон хӕсты хуызты Кавказы Кубок рамбулыны ерыстӕ. Ӕрбамбырд сты спортсментӕ Цӕгат Кавказы регионтӕй ӕмӕ Уӕрӕсейы ӕндӕр регионтӕй. Дыууӕ боны дӕргъы сӕ тыхтӕ фӕлвӕрдтой спорты ртӕ хуызӕй. Куыд цӕуынц ерыстӕ, уый фенынмӕ Октябрьскы ма балц кодта нӕ уацхӕссӕг Хуасауты Алинӕйы ныхасы бар. Мовылды Бежиев къуххӕстӕй цыппар азы дӕргъы архайы. Кӕд ыл 11 азӕй йеддӕмӕ нӕ цӕуы, уӕддӕр ын бантыст Цӕгат Кавказы, Уӕрӕсе ӕмӕ Дагестаны чемпион суӕвын. Абон дӕр ерысты йӕхи ӕнтыстджынӕй равдыста. Йӕ ныхмӕлӕугыл цӕстыфӕныкъуылдмӕ фӕуӕлахиз. Я займаюсь Къуххӕст мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы. Бирӕ хӕттыты архайдтон алыгъуызон ерысты. Бацахсын кӕддӕриддӕр фыццаг кӕнӕ дыккаг бынӕтты. Абон дӕр фӕуӕлахиз дӕн. Нырма хъуамӕ иу ныхмӕлӕуӕгимӕ фембӕлон. Ныфс мӕ ис, мӕхи хорз кӕй равдисдзынӕн. Ерысты финалмӕ бахауын мын бантыст. Ерысты сӕ арӕхстдзинад ӕвдисынц ӕрыгон спортсментӕ Мӕскуыйӕ, Амуры областӕй ӕмӕ Цӕгат Кавказы республикӕтӕй. Алчидӕр дзы йӕхи бӕстонӕй цӕттӕ кодта абоны егъау мадзалмӕ. Ерыс кӕнынц микс-комбат, микс-рестлинг ӕмӕ фри-комбат хуызты. Кӕд уӕлахиз алкӕй къухы нӕ бафтыд, уӕддӕр дарддӕр спорты уӕндон къахдзӕфтӕ кӕнынӕн ахӕм ерыстӕ стыр ӕххуыс сты. Фыццаг райдыдтон борьбайӕ, стӕй ММА-мӕ фӕстӕмӕ борьбамӕ ӕрбахызтӕн. Мӕн ӕхсӕвон соревнованитӕ дыууӕ бой рамбылдтон. Мӕ зӕрдӕмӕ фӕзындысты абон ерыстӕ. Абон арӕзт мӕхи дзӕбӕх равдыстон. Дыууӕ бон рамбылдтон чеченагимӕ ӕмӕ Махачкалаимӕ. Иннӕ азы мӕхи бацӕттӕ кӕндзӕн, мӕ равдисдзӕн мӕхи. Цӕгат Ирыстоны ахӕм спортивон хӕсты хуызты кубок сарӕзтой фыццаг хатт. Йӕ руаджы фӕсивӕд сӕ спортивон курдиат равдисынц, стӕй иннӕ спортсментимӕ дӕр базонгӕ вӕййынц. Кубок ацы аз цӕуы цыппӕрӕм хатт. Сарӕзтой йӕ Уӕрӕсейы комбат хихъахъхъӕнынады федераци Цӕгат Кавказы федералон зылды нӕ республикӕйы спорты министрады ӕххуысӕй. Спортсменты арӕхстдзинадӕн аргъ кодтой бӕрнон жюрийы уӕнгтӕ. Цӕмӕй рӕстудӕй аргъ скӕной спортсментӕн, уый тыххӕй ӕвзӕрст ӕрцыдысты алыхуызон регионтӕй. Жюрийы уӕнгтӕ куыд фӕбӕрӕг кодтой, афтӕмӕй кӕд ерысты архайджытӕ нырма ӕрыгӕттӕ сты, уӕддӕр дзы бирӕты арӕхстдзинад у бӕрзонд ӕмвӕзадыл. Афтӕ бирӕ архайджытӕ кӕй уыдзӕн, уый ӕнхъӕл нӕ уыдыстӕм. Тынг ӕхсызгон нын у, уыйбӕрц курдиатджын ӕрыгон спортсментӕ кӕй ӕрбамбырд сты, уый. Уый размӕ кубок сарӕзтам Кисловодск ӕмӕ Дагестаны. Абон спортсментӕ адих кодтам хицӕн къордтыл сӕ уӕзмӕ ӕмӕ сӕ кармӕ гӕсгӕ. Алы спортивон хӕсты хуызы дӕр ис йӕхи уагӕвӕрд. Архайджытӕ сӕхи иттӕг хорз ӕвдисынц. Бирӕтӕм стыр спортивон фидӕн кӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсы, уый нӕ фидарӕй уырны. Нӕ ерысты сӕйраг хӕс у, Цӕгат Кавказы адӕм цӕмӕй ӕнгомдӕрӕй цӕрой. Фӕнды нӕ иннӕ аз дӕр Цӕгат Ирыстоны саразын ацы кубок. Сӕ ныфс ӕвдисынц ахӕм ерысы мидӕг, къухӕй дӕр кӕм сӕвынц, къахӕй дӕр. Кӕд тагъд рӕстӕджы нӕ кӕстӕртӕ стыр уӕлахиз майдантӕ ӕрбаласиккой махӕн нӕ Ирыстонмӕ, уый тыххӕй мах рӕвдз кӕнӕм нӕ кӕстӕрты ахӕм ережинадмӕ. Ахӕм бонтӕ, соревновательный бонтӕ куы нӕ уа, уӕд сӕхи спортзалтӕй фалдӕр никуы бавдисдзысты. Ӕдӕппӕтӕй ерысты бацархайдзысты 300 спортсменӕй фылдӕр. Знон сӕ арӕхстдзинад ӕвдыстой 6 азӕй 15 азы онг кӕуыл цӕуы, уыцы лӕппутӕ. Абон та 16 азӕй 35 азы онг кӕуыл цӕуы, уыдон. Хуыздӕртӕн ратдзысты кубоктӕ, майдантӕ ӕмӕ ерысты уӕлахиздзауы рон. Хуыздӕртӕ бацархайдзысты декабры Уфайы евразиаг ерысты. Хъуацауты Алинӕ, Гаппуаты Хетӕг, ахӕм хабӕрттӕ. Ахӕмтӕ уыдысты национ телекомпани Ирыстоны хабӕрттӕ. Фылдӕр агурут нӕ сӕрмагонд сайты Ирыстон стъӕлф ТВ-йы, стӕй социалон хуызты Инстаграмы, Фейсбукы, Твиттеры ӕмӕ ВКонтакты. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Хӕрзӕхсӕв!